utshontsha ama-textbook umuntu omdala sesikolweni ngoba uyiklina esikolweni bese ubathengisela abantwana laba abafundayo bangabi nemfundo ngenxa ukuthi wena umgulukudu mara wena ubhari wena uyayidla wena utshontsha ukudla kwase kwe-feeding scheme mara uyakudla ka mo ke pakete ya moruto nice ga ona ntho tse ngata jale batho ba baholo hayi khona motho o moholo la esikolweni usuku watshontsha kanjani abantwana mabashodelwa ama-textbook uthini kubo thisha ya lo yaphapha lo ama-textbook lawo bengiwabekele omunye umntwana no like into azenzayo nje akasangifaneli naqala next nguphile imali akadime dichomi difone ha o mo botsa mona e ba bua mashano a shanotsa e ba re hayi ke chomi yaka ne ba sendela cho o kadimelang batho ba ba ke tlo thola tšhelete go mosebetsing le ena so batla di-50,000 lwe bengayifuna nabantwana bayidlana wena uzobona uzodlala awukalami usazolama uzobona zana amakhamera la hamo uzolala nawo amakhamera uzolala nawo uzoshatwa yibo ubuyise nale mali yakho ngijwayela mabox ayi-4 adibuka batho ba baholo ke yo motho o moholo ke yo mona o busy fela mosadi wa ye a lapile o tswa di-textbook sekolong o nkile di-box ayi-4 tsa di-textbook motho. Hello, I am so super excited to be here, excited about a new episode we got up today, and that's exactly about speech journalism. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those already know me, thanks for always tuning in. Without waiting, but let's subscribe, follow the videos I wanna. But for baholo kilo ready to go Instagram, go TikTok, Lady Blue 080 #yes baby mucho moholo. Kalo ko pag but baholo ko balin latelang hape ko Facebook, Lady Blue yes baby. But baholo hona le promotion le yake ke dilang ke etsa ya pocket poker. Ke go bale making sure wa saking but baholo la ilatella le tlo gona o ithutiso gantla o le motho o ka iketsa disentenyana jwa batho ba baholo tsatsing la ka jone ke na le family ya petlele ska ha ke na le family ya petlele jwalo ke ngoletswe ke mami ka mo motho molo ke tlo fa fela sebaka so wena o hlalose hore wa o sipalele enobani ihlobana kanjani ngibonani igama lami ngumpho ngihlala eWhite City indoda yami la 3 years ngizona nendoda yami lo baba lo usile lo baba lo uyangihlukumeza lo baba lo akangisupport nabantwana bami sihambe sicela ukudla nalo baba lo kanjani uyahamba ngicela ukudla kumakhelwane esebenza ehola lo baba uyidla lo baba wangayifuna umsebenzi ungekisile umsebenzi lo baba wangekisa umsebenzi kudala kwami ngiyathengela ukudla ikuphi ukudla namanje singahamba yini ekwenza so okay bantu abadala ningani so wena umuntu omdala today uthi ungibizele ukuthi kahle kwenzekalani ngoba ubaba lo uyacheata ubaba lo walahlekelwa ifone okay motho umuntu kupake from side wafaka i-sim card yakhe efonini yami ngathola ama-email lo baba lo sendele intombazane i-50,000 endlini la akuna next umuntu sithuthi baba usebenzisa i-email akasebenzisa ama-WhatsApp sebenzisa lezi ama-WhatsApp bathi baba ulukubali benkefuli bathi baba ulukubali benkefuli my sis no my brother kancane bathi baba ulukubali benkefuli ke seo strategy se seng sa batho ba bontate gore batho ba bomme ha ba febezela sometimes ba sebedisa di-email so tshong o na le ntho so wena o ka sheba WhatsApp o shebe Facebook o shebe TikTok e bo thola gore motho hao ha test motho ha febezele kanti jo motho o busy o feba ka email ke kopa le shebe di-email tsa banna ba lona or di-email tsa basadi ba lona bo febe bo kene batho ba baholo make sure di-email la di checka hobane ntate ke o na feba ka di-email a chata le mosadi o mo ka email ayo ntwe o tlile re ke tlo thola ditšhelete tsa ka tsa komsebetsi jwanong ngisho nasendlini manje singangena ubona batla 50,000 ayikho wena wena ofakisa 50,000 no angababutsa ukuthi yayini angababutsa ukuthi yayini 50,000 wena uyabheja ngayo estradeni abantwana bakho bayalamba uyinja ukhohlakele uyangishana ungekisile wena umsebenzi wena funa umsebenzi ngiyakuphi imali ngiyenzile yiphi imali ngiyakuphi imali yiphi lo mali wangipha yona wena yiphi lo mali kona manje akunayo impahla kunakudla yazi ukuthi 50,000 yazi 50,000 eyomsebenzi kanti 22 stone uyithamstone usebenza esikoleni uyihlina usebenza esikoleni uyihlina esikoleni makwenza ama-Thompson manje ama-Thompson kabani ekabani noma Thompson baba yihlina government yes i-Thompson ekabani ngiyamprovidela angishadanga ungishadile ngiyasafaka kulo mshado angisawufuni nalowo mshado loyo
ngifuna i-divorce manje asincedane mshadeli thola umsebenzi angeke nawe ungiyekisile umsebenzi wami so ntate okay kopa lethulong why no utlolisa mosadi wa mosebetsi then so o feel hore nako a se no nakotse o na le pregnant wa understand so why no mtlolisa mosebetsi bane ho na le ntho ba me ke afoda hore nka we afford afoda so wa uhlula ke motho ne ke brekela everything everything so manje stopile no man wait lina actually the way batlang ka teng o batla o actually jwa mosadi o tsa sali mthole ne ke mmane ne ke a hlakana namhlanje ngisasolola wona wanganyenzi kibo lo muntu ongithole ngiwuye yabona njengamanje uzohlala wena nomfazi ukhomba kanje so before ne le motho jwang ke batla o se ne le motho o right o sweet o khona ngubua le yena handle angithi ungijikile angithi wena wongenze kanjani wangabi kanjani ubone ukuthi kuzoba njani ungiphilisa impilo eyilwane ubone ukuthi kuzoba njani wena wangabi ungiphilisa impilo eyilwane buyela kulo muntu bowuye angeke kanjani so motho mo le kopa botsa something unyetsi umonna o sendela basadi ba bang di 50,000 ka di uzoqamba yena ke basadi ba bang no ke cousin yakho ayikho leyo manje something bekuyi-email kuphela i-50,000 or bokukhona umuntu ngisho leyithombe ezabantombazana angcune kuma-email ntate usenzani urata di-naked pictures hayi thuthu mimi ne badlala ka phone hayi naked le pictures email ke batla o tseba wena ha ne badlala ka phone ke mang nadlala ka phone ba kena di-naked pictures sao di-naked pictures tsa banyana mo emailing yao Hey, wasiwa kumsebenzi kana luka di mana ka phone mare wani wabone kanjani hauna motho wa ntate mama kancane batho ba ba ulona motho wa ntate ang kgathatsang ska motho wa ntate a kadimang basebetsi di phone kapa a kadime di chomi di phone ha o mo botsa mona e ba bua mashano a shanotsa e ba re ha ke chomi yaka ne ba sendela cho o kadimelang batho ba no ke tlo thola tšhelete go mosebetsing le ena so batla di 50,000 lwe vele ngiyayifuna No. ngizele nabantwana uyisebenzeni leyo mali wena abantwana bamayelamba ngiyile imali nafi lobolo umshado ungishadela ukuthi uzongihlukumeza la kimi ngicela ukubuza ufunani umshadilwe so ma umsusa kubo bothi uzoma-abuse no uyadla igama emakudla kwabomakhelwane ngidla ukudla imali egrozo uyanginika na awutha umuphi uthe bomu na kunomkhukhu imali yomkhukhu awuyenzani imali yabantwana uyabantwana nawe uyashase yakho ngeke kulale ngendlalo ngeke kulale ngendlalo kanjani yabantwana imali ntate yabantwana kuba botse something ska o sebetsa nte so tšhelete o isa kayo bane motho wa Uyafeba ngayo, ayophuza. motho wa baby ke mo ke khotse ha re share tšhelete e so ke etsa so o etsang ka Ke- tšhelete Police tse ke di etsang. ayofeba ngayo ke aga ka dahla ding ko Utshele bani? di room wa understand wena kumsheni batsi o hlule o fela ku sia fela 2,000 ya di ya ntlo ya hao ya gore batho ba ihepha ke tlhola ke ngiyawathenga amahempa ejimanti ngithi ukuthi unjani akunani phela sukuthi nihlala ni 50 ngicela okay we talk na furniture ngicela uyongibonisa endlini ngikhulume ngento engiyibonayo wenza ngathi nihlala ni 50 anihlali ni 50 la hawo nihlala ni 3 not 50 people ngicela ubheke la endlini ungitshela ukuthi Bathi umuntu baba, osebenzayo lo ohlala endlini so not 50 lo people muntu osebenzayo la not 50 people ufuna akuna next la uzobatla ubona gore motho o mole furniture hawo ibi furniture la motho o mole wa isebeletsa batho ba baolokiyo ba sebetsa mara two plate ke ra e bona ke o motho o mole o golang haholo ha re ke furniture ka mo ke pakete ya moruto nice ha ona ntho tse ngata jale batho ba baholo ai khona motho o moholo la hawo baba umuntu akhona uyasebenza uyahona bengisaseva nama ngithi uthi at least izinto zibe right for mina naye How many years? ngapha nangapha ngeke uhlale ungenamali fanele ngiye emsebenzini nami nginemali Usave how many understand years? fanele ngibe nemali nami kuye emsebenzini ngeke umsebenzi kipashi okay no Yeah. How many years usebenza fanele khona? ngisave ukuthi nami ngikhona ukwenzela izinto ezi right Angiyakhona into engiyifunayo manje ngeke se-expecte ukuthi sibe right all of a angisafuni sudden kwazi ngalo bhuti lo thola umsebenzi sengidivorce manje into engibizele yona ukuthi nje sengifuna idivorce kulo uzobuyisa iloyo yakimi ntate ilobolo phela imali yabantwana sefana nokusohlala ingane ntate ngicela ulalele okay usisi ngathi seniyayishuba motho o mongwe o ntlisitse mona a re lady blue ntate ke na le tres ke utlwana le ena and then ha bua ka di-divorce bana re etse jwang ka bona Ungazobheda wena. lento lokuthi baba ku-relationship yenu umbekana kufihla amafoni afihla uyayifihla ifoni kuzilahleke ungazobheda divorce yani ifoni yakho ukuthi ilahleke muntu omdala ha ka tlo o tlo o kopa re tlile o tlo o joyisa gore mosadi wa gago o batla mina ngiyahamba aneva uzongiphila obolo yakucala bese thola divorce mina ngiyakithi yabona labo bathatha imali zakho Wahlala, intwalami. ma o sa kope o sendetseng 50,000 o le o febezelang ne obane o usu re sendetse
Yeah, what's going on? Ngikhathele. Wait again. Ukagcina ufeba vele. Utadula jwang lemthoso. Angisafuni lenyalo. Wow, uzwenzani. Yeah, okay, nami ngiyawunelisi ke. Awunelisi. Yeah. Awungenzi enough. Khona namhlanje ubona. Akazi enough. Yeah. Namhlanje ukwenze enough kanjani? No, like into azenzayo nje akasangifanele nakuqala. I understand. Yeah. Mina Manje before divorce uzongiphi ilobolo yamcala. lawa ohlawakuthatha amalobolo akho bazokenza ntate ngikuphathelele so bani into emaponisa kaofela bona batlo ibona ona that's why first of all how to atumela something how to atumela utothola ntutha kamuntu atholi luna unaje angithi uze namakhamera awuze namakamera uphume nawo unale indicator zi4 namaphenda ay3 yeah la skiphe manje thathe manje thatha into zakho thatha yebo get ezi4 nama-tight bamba 1 2 3 aye vele ngiyazithatha ngihamba ngiyakithi mina kithi azange bangixoxe cathi ngoba nakubenikeza bethatha amalobolo akho uyibuyise uyilethe imali yakho zozangithatha imali yami yeah ngijwayela kahle yizo lezi impahla zami akathenga impahla ngisengela impahla akazi ukuthi abantwana kune-winter kunesama kunani bakithi mbanisekithi uzoyithatha naleyo TV leyo ngithi uzoyithatha ukudala impahla zakho ziphelele mama ntate maka wasebenza awutheki ikheka msadi wawo batho ngitlaring yena asayithekeli kuyamufa tshelede ngani yiphi imali ngiyakuphi nini imali hawu manje mangafuni ukusithengela mina ngiyenzeni yiphi imali wangipha yona mulu asikaretile mona akatlela utlo kopa stuff ke kopa wena hanyane o emre tata re district general re tsamale le maisisi o tlo gona go no sign le divorce papers se tla beng di entswe kaofela so if le wena hena go etsala eni re tlo go jwetsa but ntse go kopang yona o ska atumela o sika ntlo permission nna ke tla le family re tlo tla lobolo before in order o si tshwantsa bana le yona so that maga so nele but ina district general so monitor like time na time so ga tsama motho molo go bosa le hantle o febile ene monna o yeah uzana amakhamera la hama uzoshada nama uzolala na amakhamera uzolala uzoshatwa yibo kule ubuyise nale mali yakho hlala kwakho jayela kahle zamangena ukuthi bekona katsa malena vele motho molo zamangena re tsaka motlamong ka vele o sile le pego tsa i5 mara wa sebetsa monna latela batho ba go ntho etsa ngone ga tsama amakhamera la uletha amakhamera ushatwa amakhamera my brother la amulala lo makhamera anyeka zalale ngabo camera guy mawuthi alale nala ma camera yibo uzelani nama camera la makane inkinga wayangangitsheli still sinenkinga kanje unila extra budget ndate mamela yena into re tlo yetsa ngena re tlo thusa mama ka divorce papers ha sa o batla divorce o ka se mo first and another thing re tlo yetsa re tlo mo bulela protection order o ka se gone o atumela pele ha e ka ntlo yeah lena wa understand already that's why lena ne ke thola girlfriend ewe because wa mona mthu already na sa prepared utsamaya long relationship ya lona e sa le batla lona wa sebetsa ka mo mara mama o gone o tsamaya ka jersey di roko le dinging na o yetsang tšhelete o yetsang ukanginika nayo mali nguvulela account wangayibhatala wena ungayibhatala account sivulwe imali abantwana bami imali engitholayo khuluma ngemali egrant abantwana ukhuluma ngegrant abantwana ngeke uthi awudli bathi baba uno relationship yalona awudli kanjani khawana abo bakhelwane ngithi ukuthi akuna stress mara umfelo bole yakhe uzoyithola lobolo yawo jwang yeah ba bathi cheka ngingata tshiletiwe wena bo tlo tswa mo nkare wa etsa hala next yeah nami ngizozana family before wenza la protection order nyana before wenza la protection order nyana wakho la amapili o mention lo wa ushapa ni o batla lobola ya shine sazokushaya ungezi la anyeke uzumshaye phela o batla mama anyana o batla lobolo ya wa bona mstafile jwang wa sa lobolo ya hao e king mo yena kumusafarisa o sa mohlokomela wa monka ha bona wa metsa msadi mara ya ga tlo dula mo wa motlollo a be le diaparo tse 5 ke msafarisa ka yini why safarisa yena le tshwantse be mosadi wa monno mohlokomelang but monna ya mohlokomele o pata di phone o etsang o shapa msadi wa hae nna phone ya hae ke tswa as we speak sona o khona sendela basadi 50000 ha o tetonka di 50000 tseo o yena o musia asaje a kopa bo makhelwane another thing o mofile bana ke lobolo ya ha ke taba ya o bana a tsona bana di chelete jwanong leno ba tla na ufuni 50 nawe nawe ufuni 50 nawe ngeke lo 50 angeke yena uthole divorce wena ngeke uthole next nasi ngiyakutshela awuna taba khutlela bomme wa divorce wena uzoshada nabo utamnyala unyalele limnyale bafethu awuna taba yeah limnyale awuna taba never cook up wena
Akunandaba. Yes, re tla mo Sobhekana namafoni wami. Ubhekana namafoni. Ayibhekanga ifoni yakho. Mina ifoni yakho ukuthi ufake isim card sami. Isim card yakhe efonini yami ukuze ngiyibone. ini isim card. Yes, ufake isim card sakhe efonini yami ukuze ngibone ukuthi kwenzakalani. So ubhekana nama-email wami. Yes. Wena kanti webo ufake into zasemsebenzini. Aneva tsabufebe dili naked pictures. Into zasemsebenzini. Ukena kai mosebenzini zasemsebenzini. Kim side wa why wena tshwantse o ube private. Wena le mali futhi ngiyazi ukuthi utshontshile emsebenzini. Leyo mali ngiyazi ukuthi utshontshile emsebenzini. Ngiyatshontsha mina. Vele utshontshile emsebenzini. Uyitshontshile emsebenzini. Emara wena uyisimanyana yazi. Emsebenzini lo mali. Yazi ibharinyana. Utshontshile Boyidla mari, boyidlile mari. Wasenzele le ntombazane yakho leyo. Ya okay, ngibosho. Masibosha soboshwa so. Boshwa iwani ngoba ngiyakho mina imali angizange ngithathe imali. Le mali lena nkosi yamali uthini manje lo? Ngoba uclean emsebenzini. Uyazi ukuthi bayenza kanjani. Udlani wena? Amakumakhelwane. Uzobona uzodlana. Awukalambi, usazolamba. Awukalambi, usazolamba. Awukalambi uzobona. So uyitshontsha kanjani emsebenzini? Uyitshontsha njalo my brother emsebenzini. Angazi mbuzi. Ngoba mina ngiyaklina. Ngiklina ngaphandle ngitshontsha imali kanjani? Ntate. Tshwantse investigate wetaba ena. Uringo njani? Wasitseba sikolo sesebenza nkosona sika sibitsa libizo but don't investigate. Utshontsha ama textbook umuntu omdala sesikolweni ngoba uyiklina esikolweni bese ubathengisela abantu. Abantwana laba abafundayo bangabi nemfundo ngenxa ukuthi wena umkhulu ukuthi. Mara wena ubhari wena uthi. Wena utshontsha ukudla kwase kwe feeding scheme. Ha, mara yakudla. Ma shop la eziphansi. Atatarana lisho. Udlani? Uyokuthengisa ichaza. Ukudla kwamathathelete soma ngokhona naye siso. Kethethe yena aje. Uba unalila ba go 5. Kuphi lokho kudla lokho? Hadireki. Fana ka diaparo. Kuphi lokho lokho? Namanje singavula bakhe akuna next. Hawu. Uyakutshontsha ukudla kwakhona esikolweni. Ayokuthengisela amakula lapha amabisi nama tin fish. Akuthengisela amakula. Manje usayapha angithi uya divorce. Angithi uya divorce uya. Ungena. Ngifuna babone ukuthi la indlela akuna ngisho nempuphu. Angenda. Angithi uya divorce wena. Akuna next la. Akuna next. Tata ukhola so. Akuna next. Phuma la, phuma. Next. Sukwakho la. Kuphi? Phuma. Lokho akutshontshile kukhona. Ngiphila imali enough isina. Lokho kudla lokho. No, phuma. Kuphi lokudla okutshontshile esikolweni? Yeah, phuma ke. Okay ke nginayo umuntu 50,000. Naye ke umuntu 50,000. Naye ke. Angisakufuni. Naye umuntu 50,000. Angisakufuni ke. Vele wena uyinja. Angisakufuni. Hamba. Ukhohlakele vele ngiyahamba. Yeah. So umuntu omdala ngicela ukukubuza. Ngizowaletha ngosakudivorce papers ngizowasayina. Ngicela ukukubuza. Molo ukutshontsha ama textbook kanje esikolweni. Usuku watshontsha kanjani abantwana mabashodela ama textbook uthini kubo teacher? Ya lo yaphapha lo. Ama textbook lawo bengwabekele omunye umntwana. Ngwabekele umntwana. Abangakanani ama textbook lawo? Yabo 5-6. Omunye abantwana labantwana. Abantwana. Ilabantwana laba abangafuni ama textbook. Abantwana bakho uyabacabanga Wena ukhulume no principal walapha esikoleni ukuthatha ama textbook. No, yena akazi vele uyangana. Uyabona ukuthi ubukhulu ukuthi. Akazi but nami ngenza for a good ngoba ngipha abantu abangenamali. For in wabangaye ikolweni ngoba laba uthatha ama textbook abanye abantwana bafunda amanga akathathanga 6 uthatha ama box size 4 wama textbook yazi abo geography nabanye phuma la hamba phuma mana awahambi la wena ukhohlakele wena ulinja umuntu shole wena uthi di textbook ma box size 4 adibuka bathi wena ulukiyo mona ubhizi kwala msebenzi ayalapile uthi di textbook usikolo unkile di box size 4 tsa di textbook muthomulo wena ngiyokubopha umaka maka ngiyo investigate wena pheta wena uyahlaya lawo ma box bogcwele impahla wena ucabanga ukuthi ama box wama textbook uyahlanya wena uyapheta wena uzongibophisa ngabani uyapheta wena njani wena ngiyokubophisa wena awuzobiza usisi ngenjani uyapheta wena umuntu omdala shothi ufuna ngibotho labantwana bazosupport ubani uzoba support labantwana abakho bazodlala uyapheta izana lo divorce papers ngisayine akunandaba mara umntana ngizomsebenzela abantwana ngizobasebenzela ufuna ukubona ungakaza manje ufuna ngiqoshe ngebanga lakho hamba ufuna umsebenzi man noma ungachanyela istrat pick it up nyana man hawo wena ngizokubophisa oy baba yazini mara mina ngisazo investigate ngoba ngumuntu omthetho unamanga lona amanga lento ayikhuluma fine if maka namanga kushap ngisazo investigate ngizoya esikolweni inhliziyo yakhe ibhlungu nje ngoba ngitholi umunye umuntu ngizoya esikolweni osebenza kubo so ngibuza uprincipal ukuthi abo mayimazange bashodelwa ama textbook ungayo principal ngithanda kabi ngafika maka ngathola ukuthi ungakhohlwa ukuthi uzoboshwa
hayi singaya umbuzo principal uthanda kabi uzo-check everything e-store room akunanext eshodayo ntshontsha ama-tin staff abantwana utshontsha incwadi so utshontsha namafishi lapho usebenza khona esikoleni awadla ngithi awadli kukhona ukudla la wabonile wena sisi mina ngibona ifriji empty wadlile azoba khona kanjani wathengisile ngithi wena wathengisela ama-pakistan akunanext wathengisela ama-pakistan ngithi wena obvious ama-dustbin aphuma ethule ufuna ukuthi uzotholani namabisi abantwana uyawathengisa ufuna emabuleni umsebenzi yezo ngoku-advise yabona masikhathi ukudivorce uyofuna umsebenzi yabona yinto ngoba akunanext ozoyithola kini mina ngizosapota abantwana cha and futhi ngizowathatha nala bantwana ngibayise kusisi wami ngoba wena nje asumama oright asumama oright lo ngoba uyayithola imali yamakhadi abantwana uyenzani lalela yazini wena kuza amasavana ngemali yabantwana nomama inkinga zenu ziningi nomshado lo first of all anina furniture nine kuningi ngizoyenzani i-divorce ngisazobuya nje nkosi yami yabona yemuntu omdala ngicela nje sikhulume ngicela wena nomama niyekelane usho kanje sisters yeah because why ngisho kanje mara after my efforts angaka engwayenzile after my efforts angaka engwayenzile sisters ama efforts yeah you understand ukuthi lo muntu lo ngama furniture nayo yeah ngizozenza lento lezi ngizo-upgrade kahle kancane but naye ngeke expect everything at once uyangi-understand ngeke athole everything at once ayikho anyeke azathole everything manje yena sakacheckana namafoni wami sakayenzani ungajola kanjani nomuntu ngicela ukubuza ke ungashadana kanjani nomuntu ohlala kusesha ngicela ngikuthini ukubuza ke asikhuluma iqiniso uyawatshontsha ama-textbook esikolweni noma cha hayi angawatshontsha ama-textbook ama-fish ama-tin fish wase-feeding scheme waseyikolweni uyawatshontsha lento lezo bengizithengile ithe makazibona bengizithengile ngiyawathenga iboxer lawa wamaphek uyangithola yena makabona ngoba ngisebenza esikolweni obvious ize noma ukuthi obvious manje ifridge yakho sifiki empty musiwangena yeah empty for no it's end of the month ngizoyigcwalisa mara ukhona usendela di side chicks awu di 50,000 mara wena no it was important it was life or death yena waphila yemthole nakashwa uyangi-understand bekangafa lo muntu lo ngenze njani and ngiyamthanda lo ungibonisa indlela naye angangiphi 50 my brother ngicela uyeke umfazi wakho uqhubeke nalo sisi lo wena umthanda ngicela ulukulle usisi size ngama-divorce papers usupport abantwana bakho niphume la no mara kusho ukuthi nina benizela kuzokumoshela angizomosha mina abantu mabafebezela umuntu omdala mangabe uyafebezela angizovuma ukuthi umuntu afebelwe ngikhona umuntu ofebezelayo ayeke uyafebezela injani yabona ukuthi nishiya injani ngishiya itiye lo sisi lo bekangasibhalelanga ukuthi silungise uthe makabhala kimi athi Lady Blue ngidayithela baba for 3 years ngicela niyonginceda ngiyomdivorce ngiyasaba ukuhamba ngiyi-1 ngoba mangihamba ngiyi-1 ubaba uzongatheka bengize la hayi Blue sobona ukuthi la mas-divorce papers azosayina ubani mina ngeke ngiwasayini right angeke maka sisazoyi-investigator no investigator batho ba baholo esikolweni ngiclear ke tsamale maisisi sentse re tlo investigator ntate o utswa di-tin fish tsa sekolong o utswa eng kaofela le di-textbook se ka maisisi atsho a ke batlo mosokela ke sebe mara mosadi wa tsho jalo so no ne re tlo nka diaparo tsa maisisi le bone maisisi sha mona le diaparo tse i5 nyana hana next monna na sa maintain na set next so no re tsamale maisisi re tsamale na re tlo mthusa ka divorce ntate le protection order ntate se ka matumela le wena o na le mathata so se ka le bala fela gore Lady Blue ke teng le pocket broker mo batho ba le kopa le kene promotion ya rona le shebe le se ka le bala mfollow ba ko Instagram TikTok Lady Blue #SBaby mothomolo Facebook Lady Blue SBaby ke la rata ka fela ne batho ba holo ke tsamaya ntate hi khona yeah ayeni ba fix nani ngikhinya ngoba
Thank you.